Tau lauj, xaws tau lawm os. Kuv yuav los qhia ham cov lej es yuav txiav lub ris Hmoob xab mais tshiab niam no es tsis muaj lub pauv ris lub hlwv ris ntawd na. Hom ris Hmoob no nws muaj tsib vib thi ntsuas xwb. Ib, ntsuas lub duav tau 20.65, muab ham plaub tau 66, npuaj peb rau tau 96. Qhov thib ob, lub ntsag ntsuas tau 35, muab ham plaub tau 76, npuaj plaub rau tau 11.6. Vib thi thib peb yog nkhib ceg no na, nkhib ceg ntawm hauv pob tais rau ntawm yus lub duav yom, tau 26, muab ham ob tau 13. Vib thi thib plaub yog ntev ris, tau 32. Vib thi thib tsib yog ncauj taw ris, tau 16, muab ham ob tau 8. Thaum ham cov lej tau li no tag lawm ces mam li los ob npej rau hauv daim ntawv es mam muab coj mus txiav daim ntaub xaws lub ris na. Muab ib daim ntawv dav dav li no coj los quav kiag ob npoos los ua ke li no, ces npoo tom no tsis phua na. Ces mam muab tus maib nplawm thav coj los nkag tom npoo ntawv qhov tsis phua no los rau qhov no tau 96 yog lub duav thaum yus ham cov lej thiab npuaj tag rau. Ces yuav los ntsuas ntawm npoo ntawv no nkag lawm hauv no yog ob niab tsib, yuav tseg cia phwm ua lub duav ris no es yuav quav los xaws lub duav ris es yuav rau tus ywj rau hauv na. Mam li los nqis txoj kab yus khij no mus rau nram no yog tus lej nkhib ceg es yus ham tau 13. Nqis txoj kab ntawm no rau cuv no yog 13 ib yam thiab. Li los nkag ntawm npoo ntawv no los rau txoj no yog 11.6, yog tus lej ntsag thaum yus ham thiab npuaj tag rau ntawd. Mam los tawm qhov no rau tom no yog ib niab tsib. Mam li los ntsuas ntev ntawm lub ris yog ntsuas txoj kab es ntawm tus lej duav no los rau nram no yog 32. Ces mam li los ntsuas ntawm lub taw ris, ncauj taw ris no los rau txoj kab no yog yim niaub. Ces los tawm qhov no rau tom no yog ib niaub. Mam li muab tus maib nplawm thav ncaj no coj los khij qhov no mus tshuam kiag rau ntawm tus lej xab phoj lej ntsag no. Tso li no rau txoj kab es yus tawm mus ib niaub, khij kiag mus rau ntawm txoj kab yus tawm mus yog ib niaub tsib ntawm no. Ces mam li muab tus maib nplawm thav qwj no coj los tso li no es mam li khij qhov no mus kom tshuam rau ntawm tus lej duav no. Muab txav kiag li no los tom ntej zog no, ces mam li khij ntawm txoj kab es yus tawm ib niaub tsib no nce mus tshuam kiag rau txoj kab lej duav ntawm no thiab. Ho saum npoo ciab no ces yuav tau phwm li 0.5 ntxiv nrog rau tus lej duav no es yus muab maim muab ntsis zij kiag li no los tom no, es ib chim yus yuav muab quav nphau los kom txij li txoj kab lej duav no es yuav rau tus ywj rau hauv ua lub duav ris es thiaj zoo nkauj. Thaum tau li no lawm ces txoj kab no yog txoj kab es sab ris ntawm yus xub ntiag. Ho txoj kab nraum no es ntse zog no ces yog txoj kab es lub ris sab ris nraum yus pob tw na. Thaum yus los khij tau daim npej ris li no tau tag lawm ces yuav txiav tawm. Thaum txiav tawm ces nej tuav kiag rab txiab txiav kiag ob npoo ntawv li no ua ke mus kom thoob plaws lub ris. Txiav los txog qhov no ces yuav txiav kiag txoj kab, txiav txoj kab es sab ris sab nrab qaum no ua ntej. Thaum txiav tau sab ris sab nrab qaum li no tau tag lawm ces yuav muab daim ntawv nthuav es yuav los txiav sab xub ntiag. Muab nthuav kiag tau li no lawm ces yuav los txiav txoj kab es yus tawm mus ib niaub no. Txiav tau li no lawm ces yuav muab coj mus tshooj rau daim ntaub es yuav txiav kiag daim ntaub coj los xaws ua lub ris no. Sab ntse zog no ces yog sab ris sab nraum pob tw, ho sab ncaj zog no ces yog sab ris nyob rau ntawm xub ntiag. Daim ntaub uas yuav txiav lub ris coj pais pua kho zoo zoo li no, ces muab daim ntawv yus ob npej ntawd coj pais tshooj rau, ces muab koob rhais rau, ces tau li no lawm. Yog cov uas tseem tsis tau txawj xaws no ces peb yuav siv daim ntaub kib no mus ntsaws rau hauv npoo ntaub nruab nrab hauv no, es peb yuav muab tus pas kib no coj mus kib raws npoo ntawv no mus, es ib pliag peb tshem tawm ces peb thiaj li yuav xaws raws nraim li qhov peb kib xwb. Tab sis yog cov es twb txawj txawj xaws khaub ncaws lawm no ces tsis tas kib los tau. Peb cia li txiav raws txoj kab no xoom cum tsib thoob plaws kom sib luag xab mawm thoob plaws mus txog pem lub duav ris no. Ces yuav txiav raws li daim npoo ntawv no los rau tom no tseg li xoom cum tsib thoob plaws los li no. Los rau nram ko taw no, ces peb cia li coj mus xaws lawm xwb. Txiav daim ntaub tau tawm tag li no lawm na. Txiav daim ces kuv ho xaws tas li ces kuv tsis tas kib no tau, kuv txiav qhov npoo ntaub no sib sib luag mus ces kuv cia li coj mus xaws lawm xwb. Hom ris Hmoob no yuav tau npuaj lej li no, lub duav yuav tau npuaj 3 niaub, lub ntsag yuav tau npuaj 4 niaub. Ces thaum yus xaws tau lub ris Hmoob los rau lawv hnav ces lawv thiaj hnav tau xoob thuav es zoo zoo hnav, zoo mus kev, zoo zaum zoo sawv, es thiaj li zoo hnav na. Yog hais tias yus ntsuas tau tus lej duav thiab tus lej ntsag es tau li cas yus muab ham plaub es yus cia li mus ob npej es mus txiav lub ris xwb ces xaws tau lub ris los ces lub ris zawm zawm heev li, tsis tshua zoo hnav, mus kev tsis zoo zaum tsis zoo sawv es yuav ua hauj lwm los yog mus kev li ntawd na. Thaum yus muab daim ntaub los tso li no ces yus tso ob npoo ntaub es yog sab zoo ib coj los tuaj sib puab ua ke li no na, coj los sib khwb sib puab li no na. Ces yuav coj pais xaws, yuav xaws sab ris sab xub ntiag qhov no mus rau pem no, mam li los xaws sab nraum nrab qaum nraum pob tw mus rau pem lub duav no. Ces mam li muab tuav los es mam li xaws ob sab ceg ris no los rau nram taw no. Txiav lub ris Hmoob xab mais tshiab nim no thiab os, muab ob sab taw ris no coj mus xaws paj ntaub rau tag, ces mam li los xaws tom es ob sab paus ris sab xub ntiag thiab sab nrab qaum na. Xaws tau lawm lauj, xaws tau li no lawm ces yuav muab txoj yas ncwj cev pais rau hauv lub duav ris na. Xaws tau lawm os, xaws tau lub ris Hmoob xab mais tshiab nim no es tsis muaj lub paus ris lub hlwv ris li cov ris txheej thaud lawm na. Hom ris no zoo hnav kawg li os. Thaum yus ntsuas tus neeg ces tau tus lej lub duav thiab lub ntsag tau li cas los yuav tau muab npuaj cov lej ib yam li kuv qhia nej ua ntej ntawd es thiaj li xaws tau lub ris hnav tau xoob thuav zoo mus kev zoo zaum zoo sawv na. Tau li no lawm os. Kuv mam li coj nej los mus saib kuv yuav txiav lub tsho Hmoob los phim lub ris no es yog ib ce na. Peb mam li sib ntsib rau lwm tshooj os.